Hello guys, maupay nga liwat nga aga aton mga tanan. Inday Neneng, nag-iinamog-amog dayan an mga adlaw kay oo, nakarigo kuno hiya dida han usa nga balde. Hoy, di ka na bata, Oday, kay ano ngada ka? Siguro mga sangkay kay nagpuputrip ito yana nga mga adlaw kay syempre, pagkapasuba naman kay di ba brown out ito nga adlaw. Kay di man gud ako magsusugod mga kasangkay, kumbaga, nagaharagkot it Pilipinas. Ano na ba ini? Kakulangan na ng mga puno, kakulangan na ng mga utak. Balita mga kasangkay, ada nakaon ninda kay food trip ito niya. Pero syempre, diri magtalamot ada, nagsasamok-samok ito na akon mga anak, it ak asawa ngada. Kay waray man kuno iba nga hinihimo, kaya amo na la ito an akon bubuhaton. Kay kumbaga, madagko na it hira, kaya nagpipinasaway na ako nga di ako na it ira baga pagpipinasawayon. Di pero san una kabataan, nagpipinasaway tungod kay pasarawayon kita, magsusugad na la kita hini. Baga-baga kita ito hini dahin, baga nagswi-swimming nga waray bayad kay kumbaga, brown out man kuno, kay ada nakaon na la kada mga kasangkay, ikaw ba naman pasuan ako, Ginoo ko, pira gani ka Celsius karong adlawa. Ayaw kamo dida pagrinia kita man bubuhat, kay naka-cook baya ako, ngan it akon yana sura is prinito ito hiya nga bulinaw nga akon ito hiya butangan hin mga panhalo para rumasa, para sa akon marasa. Ay, sana all. Ngan syempre, mga kasangkay, ginpapadisan ko gihap ito hiya hin kinilaw, kay di it mawawara akon kay puros ba akon ginkikilaw. Ay, ayaw ito. Ngan maaram kumilaw. Ay, ayaw na liwat ito. Kaupay ni, ano ito, Inday? Baga diri maupay ito, baga ni miniisip. Ano ba ito, mga kasangkay, ito nga mga adlaw kay ka mapapaso. Kaya ako na la ito trip. Waray karag buot it trip kay kanya-kanya kita hini ha. Kun ano ta gusto bubuhaton ko ito. Kay damo tubig didi ha amon. Maupay na la kay may awas. Magpapakabata-bata na la ako, mga kasangkay, kay waray na ako baby. Kaya ako na la it ira himuon nga baby. Pagsisinawayon na nira, bahala hira. Basta ako nini trip yana nga adlaw. An syempre, nagfo-food trip ako. O ano ha kamo? Ano it iyo mga trip ha iyo kinabuhi? Waray kay mahimo kay ako nini kalugaringon. Is mag-inano ako, magtumbling, magtumbling. Basta way magbuot sa ako, ha? Ayaw magbuot. Kay wa mo'y mahimo. Kay muni ako ang self-love. O, ay, di ba? Kamo, unsa man ninyo pag self-love? Kay ako, nag-self-love lang gid ko. Way makasamok sa ako. Kay ako na siyang gusto. O. Kay syempre, kanya-kanya tayong mga trip, di ba? And so for this video, thanks for watching. Bye-bye. God bless us all.